Nah bunda, ini tuh malam ya. Jam berapa ya? Sekitar jam 1 malam. Mama Anggi lagi camping. Nah banyak bunyi-bunyian. Camping malam Mama Anggi tuh. Ini tuh aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya, menjelang malam. Apa kabar malam ini? Semoga kabarnya baik-baik saja. Dan sekarang Mama Anggi lagi camping ya bunda. Tapi sekali lagi mohon maaf, Mama Anggi bukan pamer, tapi Mama Anggi tuh camping. Coba teman-teman sama bunda, Mama Anggi campingnya di mana? Ternyata Mama Anggi campingnya di sawah. Tunggu padi ya bun, soalnya orang-orang belum padang panen. Udah gitu kan udah biasa di sini tuh suka banyak orang yang itulah pokoknya. Tuh Mama Anggi tuh lagi tunggu ya. Ini padinya kan di turban tuh, takut hujan gitu. Nah seperti ini, dan ini barang-barang Mama Anggi. Mama Anggi mau tidur di sini sama Babah Anggi. Sedangkan ini gubuknya. Di dalam gubuk kecil Mama Anggi camping baru pertama kali ya bun. Mama Anggi camping di sini. Coba ini tuh leweng ya bun, ini tuh pesawahan. Belum ada yang ngarit sebenarnya. Cuman padinya Mama Anggi aja udah duluan itu dipanen, soalnya udah matang gitu. Orang-orang belum ya. Sebentar lagi insya Allah. Kayak besok-besok pasti ada orang yang manen di sini di sekitaran punyanya Mama Anggi. Jadi misalnya kalau teman-teman sama bunda pengen tahu Mama Anggi malam ini campingnya, boleh boleh tonton terus videonya, dan jangan lupa di like, share, komen, sareng di subscribe. Nah kita lihat Babah Anggi dandan atau persiapan untuk tidur di gubuk di apa namanya, di kemah. Nah di turbanku plastik ya bun, tuh seperti ini tuh, katanya mau minta bantuan sama Mama Anggi. Nah dimatiin dulu baterainya tuh Mama Anggi. Tuh. Jadi Babah Anggi lagi bikin gubuknya. Mama Anggi nggak tahu kenapa, sebenarnya Ampi ada, cuman Mama Anggi pingin tidur aja 1 malam gitu di sini di pesawahan gitu. Gimana rasanya? Sebenarnya Mama Anggi tuh baru pertama kali ya bun tidur di pesawahan. Ini tuh ke atas, itu tuh di atas itu tuh astana ya bun. Tapi Mama Anggi mohon maaf, Mama Anggi bukan apa ya, nggak mengganggu gitu. Astana itu astana besar ya bun. Tapi Mama Anggi insya Allah percaya, Mama Anggi nggak takut, ada Allah subhanahu wa ta'ala ya menjaga. Jadi yang penting kita nggak mengganggu, insya Allah. Orang pun orang yang apa sih ya, pokoknya ya gitu ya, nggak bakal mengganggu kita insya Allah. Mudah-mudahan campingnya Mama Anggi malam ini sampai pagi sehat ya bun, mohon doanya. Sampai ketemu besok ya bun. Pagi-pagi Mama Anggi pasti lihatin keseruan Mama Anggi bangun pagi, tapi nggak masak di sini soalnya ini tuh sawahnya basah bun. Coba lihat tuh, sawahnya banyak air gitu, hujan. Siap tuh, Babah Anggi pingin dibantu katanya. Nah seperti ini tuh, ada si kodok mau nemenin Mama Anggi tidur di sini ya kodok. Siap. Nah bunda, sekarang teh sudah Babah Anggi bikin tendanya, bikin kemahnya. Kita tuh mau masuk ya bun. Coba bismillahirrohmanirrohim. Nah ini tenda Babah Anggi yang bikin tuh seperti ini ya bun. Nggak tahu mau kemana tidurnya, masa jam segini udah tidur. Itu kaki dul. Tuh coba buka cemilannya bah, mau makan apa? Nah Mama Anggi bawa cemilannya Babah Anggi bawa surutu cap nona. Tuh cap nona bako. Azan ya, baru azan. Mama Anggi mau salat dulu ya bun.
soalnya ada air di dia. Oh bahe gini. Nah cemilannya ini ada pete, peyem, tape. Tuh, tape. Mama Anggi yang bikin, bah dilipat ininya. Ini ada cemilan ini. Tuh. Ini sendoknya. Dan ini ada ciki entah ciki apa. Dan ini salep 88. Takut Mama Anggi, aduh serapnya, takut ada gatel gitu tuh. Dan ini garam, takut ada apa-apa, jadi Mama Anggi tuh bawa garam gitu. Soalnya takut ada semut, ada hilet, ku hilet bulu gitu, dibalur ku garam. Nah udah segitu aja ya. Dan itu airnya jaliken. Jadi Mama Anggi sekarang mau cemilan sebelum salat isya. Coba dicoba cemilan tape ala Mama Anggi. Ini Mama Anggi yang bikin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak bun. Mama Anggi nggak bisa bikin video dari depan, soalnya nggak ada yang megangin. Babah Anggi mah nggak mau kayak Aki gitu. Nikmat bu ibu makan tape. Barusan dimasukin kulkas. Waktu itu Mama Anggi gak bikin videonya. Enak bu ibu. Mama Anggi suka sekali dengan tape, apalagi kalau dimakan siang-siang, enak rasanya. Di sini tuh dekat dengan pesantren ya. Pesantren itu Bahrul Alam ya, Bahrul Ulum. Malam-malam. Nah bunda, ini tuh malam ya. Jam berapa ya? Sekitar jam 1 malam. Mama Anggi lagi camping. Nah banyak bunyi-bunyian. Camping malam Mama Anggi tuh. Ini ke atas. Pagi lebih. Tuh ke atas. Poek ya bunda. Di sana. Hujan lagi. Tuh hujan bun. Ini Babah Anggi tidur.